Mālō muʻa ʻetau toe aʻusia mai e efiafi fakakoloa ko eni, pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ai pē talitali loto māfana mei he polokalama Tala Fungani pea mei loto hēvani. Ko e lotu ai pē mo e fakaʻamu ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu, pea mo e polokalama mavahe kuo teuteu ke hoko ko e tāpuaki pea mo e fakamoʻui ki he laumālie kotoa pē ʻoku nau mamata mai ki he polokalama televīsone ʻo e houa ko eni. ʻOku ou fakaafeʻi e kau hiva ko ia ʻa e kau talavou Siasi ʻAhofitu ʻo Vaini, ke nau hanga ʻo ʻomi e pōpoaki hiva kimuʻa ke tau toki hoko atu. Ko au eni ʻEiki, toe fai mai ʻa hoku ui. Fakafonu au ʻi ho Laumālie. Ke u ʻalu atu hoko ko e fakamoʻoni. Liliu mo ikuna, Laumālie ʻalu hē. Ke tau lotu. ʻE Tamai angalelei, ʻoku mau fakamālō ai pē kiate koe ʻi he taulamahao kuo ke fakahoko ki heʻemau moʻui, kae ʻumaʻā e ngaahi tāpuaki kehekehe kuo mau ʻinasi ai. Ko ʻemau lotu mo ʻemau fakaʻamu ke hanga ʻe ho Laumālie ʻo fai tāpuekina kimautolu. ʻI he ʻamanaki ke mau fanongoa ʻa hoʻo folofola ʻi he efiafi ko eni. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Taʻu ʻe 350 kimuʻa pea pekia ko ia pea hifo mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻo ne pekia, naʻe hanga ʻe he tokotaha filōsefa ʻiloa ko ia ko ʻElisitōtolo ʻo ne lau e vaʻe ʻo e hina, ʻo ne pehē ʻoku ono pē vaʻe ʻo e hina. Pea mei he taʻu ʻe 350 ko ia ʻo tukuʻau mai ai, ʻosi mai mo e senituli ʻuluaki ʻo hoko mai mo e ngaahi senituli lahi. Pea toki aʻu mai ki he senituli 19 ki he saienisi ʻiloa ko ia ko e biologist mo e naturalist, Lamarck. Naʻa ne toki hanga leva ʻo ʻomi e hina pea ne toki lau fakalelei, ʻo ne toki ʻilo, tā ko ē ko e hina ʻoku veʻe valu. Ka ko e meimei ko e taʻu ʻe 2000, ʻa e maʻu ʻaki pē ʻa e fakakaukau ʻa e tokolahi. Koeʻuhi pē ko e talamai ʻe he tokotaha filōsefa ʻiloa ko eni, ʻe ʻElisitōtolo, ʻoku ono e vaʻe hina, pea maʻu ʻaki ai pē ʻe he kakai ia ʻoku ono. Toki haʻu pē ʻa e saienisi ʻiloa ko eni, ʻa Lamarck, pea ne toki lau fakalelei, Tā ko ē ʻoku valu ʻa e vaʻe ia ʻo e hina. Houʻeiki fanongo he houa ko eni, ʻoku ʻikai ke toe kehe ia pea mo e fakakaukau ʻo e houa ko eni. Kae tautautefito ki he mahuʻinga ʻo e Sāpate, pea mo hono ʻaho ko ia kuo fakamahuʻingaʻi he folofola ke tau hanga ko ia ʻo tauhi. Meimei ko e taʻu lahi, ne fononga mai ai e hisitōlia e lotu, pea mo e Sāpate, kae ʻoua pē kuo toki ʻi ai e niʻihi kuo nau toki tangutu fakalelei hifo, pea nau lau, pea nau ako ʻa e folofola ʻo toki ʻilo ange. Tā ko ē ko e ʻaho hono fitu, ko ia ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo tauhi, pea tau hanga ʻo fakaʻapaʻapaʻi. Tuku pē muʻa ke tau sio ki he kamataʻanga, pe naʻe anga fēfē ʻa e Sāpate ʻi he kamataʻanga ʻe hanga ko ia ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu e maama ko eni. Sēnesi vahe 2 veesi ʻuluaki, naʻe pehē ʻa hono ngaohi ʻo ʻosi ʻa langi pea mo e fonua mo e nāunau kotoa pē. Pea ʻi hono fitu ʻo e ʻaho kuo fakaʻosi ʻe he ʻOtua ʻa ʻene ngāue ʻa ia naʻa ne hanga ʻo fai. Pea naʻa ne tutuku ia ʻi hono fitu ʻo e ʻaho mei heʻene ngāue kotoa pē ʻa ia naʻa ne hanga ʻo fai. Pea naʻa ne tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa hono fitu ʻo e ʻaho, mo ne fakatapu ia koeʻuhi ko ia naʻa ne tutuku ai mei heʻene ngāue kotoa pē ʻa ia naʻa ne fakatupu mo ngaohi ʻe he ʻOtua. Houʻeiki fanongo he houa ko eni. Mei he kamataʻanga talamai, naʻe ʻikai ke ui ʻa e hingoa e ʻaho hono fitu. Ko e meʻa pē naʻe mahino mai kiate kitautolu, ko e ʻaho ʻe ono naʻa ne fakatupu ai, pea ko e ʻaho hono fitu naʻa ne tutuku ai, pea ne mālōlō ai, pea ne hanga ʻo fakatapu ia, pea ne hanga ʻo tāpuakiʻi ʻa e ʻaho ko eni. Ko e ʻaho mavahe ia ki he faʻahinga ʻo e tangata, ke nau fakaʻapaʻapa ai ki heʻene fakatupu. Mei he kamataʻanga, tau fakalaka mai ai he kuonga ko ia ʻo Noa, ʻo haʻu ai ki he kuonga ko eni ʻo e fakahē. Tautautefito ki he taimi naʻe mavahe mai ai ʻa e fānau ʻa ʻIsileli pea mei he nofo pōpula ko ia ʻi ʻIsipite, ʻo nau ō mai ai he fakahē ʻo nau aʻu mai ki he moʻunga Sainai. Naʻe toki foaki ai e fekau ko ia ʻe 10, hangē ko ē naʻa tau lave ki ai ʻi he polokalama naʻe toki ʻosi. Foaki ai e fekau ʻe 10, pea ʻoku ʻasi ai e fekau hono fā ʻa e fekau ko eni. Manatu ki he ʻaho Sāpate ke tauhi ia ke māʻoniʻoni, ʻaho ʻe ono ke ke ngāue ai, ka ko hono fitu ʻo e ʻaho, ko e ʻaho ia, ko e ʻaho Sāpate ia ʻo Sihova ko homou ʻOtua. ʻAho ʻe ono ke ke fai ai e ngāue, ka ko hono fitu ʻo e ʻaho, ko e Sāpate ia ʻo Sihova ko homou ʻOtua. Fakatokangaʻi ange e fakakaukau ko eni. Kuo ʻomi leva e hingoa e ʻaho ko ia hono fitu, ko e ʻaho Sāpate ia. ʻA ia naʻe foaki ia e fekau ko eni ʻe 10 ʻi he moʻunga ko Sainai. Kapau naʻe kau hono foaki mai ko eni, mahino mai pē, pea naʻe kau hono tohi ʻaki e toʻukupu ko ia ʻo e ʻOtua, pau pē ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻa e fekau ko eni. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi, talamai, manatu. ʻA ia ko ʻete manatu ki ha meʻa, ko e meʻa ia naʻe ʻosi talamai ki ai mei muʻa. Heʻikai ke talamai ha taha ia, manatu. Lolotonga ko ia, teʻeki ai ke ne talamai e meʻa ko ia kiate kita. Ko e manatu, ko e talamai ʻa e meʻa naʻe ʻosi talamai ki muʻa, ka te hanga ʻo manatuʻi ke te tauhi ki ai. Pea ʻoku pehē tofu pē e fakakaukau ko eni. Kae kehe, ko e kuonga ia ʻo Mōsese, naʻe kei fakamahuʻingaʻi pē ʻe he ʻOtua ʻa e ʻaho hono fitu ke fakaʻapaʻapaʻi mo tauhi ia, ke hoko ko e Sāpate pea mālōlō ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ko e konga ia ʻenau fakaʻapaʻapa ki he fakatupu ʻa e ʻOtua Sihova ko hotau ʻOtua. Mei he kuonga ko ia ʻo Mōsese, ʻa ia e kuonga fakahē ko e taʻu 1445 ia, ʻosi e taʻu ʻe 40 ko ē ʻenau hē holo. Tau hiki mai ki he kuonga ko ia ʻo ʻIsikeli, ʻa ia ko e kuonga ʻIsikeli, naʻe nofo pōpula ai e fānau ko ia Selusalema, ʻIsileli, pe ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻi Pāpilone. Pea naʻe ngāue ai ʻa ʻIsikeli ki he ʻOtua, ki he kakai ko ia ʻa e ʻOtua naʻa nau nofo pōpula ʻi Pāpilone. Fakatokangaʻi ange, ʻa ia ko e taʻu 605 ia, fai mai ai ki mui. ʻOsi e foʻi taʻu ia ʻe fiha pea toki hoko mai ki he kuonga ko ia ʻo ʻIsikeli. Fakatokangaʻi ange e lau ko ia ʻa ʻIsikeli, fekauʻaki pea mo e Sāpate ʻo e ʻOtua. ʻIsikeli vahe 20 veesi 12. Pea naʻa ku foaki foki kiate kinautolu ʻa hoku ngaahi ʻaho tapu, ko e fakaʻilonga kiate kinautolu mo au. Foaki ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi ʻaho tapu ko e ʻaho Sāpate ia, ke hoko ia ko e fakaʻilonga kiate kinautolu pea mo au. Hoko atu e lau ʻIsikeli vahe 20 veesi 12. Ke nau ʻilo ko au Sihova ʻoku fakamāʻoniʻoniʻi ʻa kinautolu. Koeʻuhi ke mou ʻilo ko au ko Sihova ko homou ʻOtua. Fakatokangaʻi ange e fakakaukau ko eni. Ko e tauhi ko ia ʻa e ngaahi ʻaho tapu, ko e tauhi ko ia ʻa e ʻaho Sāpate, ʻoku ʻikai ngata pē ʻetau feohi ai, ʻIkai ke ngata pē ʻa ʻetau mālōlō ai. ʻIkai ngata pē ʻa e hoko e ʻaho ko ē ko e ʻaho kuo tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua. Ka ko e taimi ʻoku tau tauhi ē ko ē ki ai, ʻoku tau hanga ai ʻo ʻiloʻi ko Sihova ko hotau ʻOtua. Pe ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ko Sihova naʻa ne ngaohi mo fakatupu ko ia kitautolu. ʻIo, ko ʻete tauhi ko ia mo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ʻaho Sāpate, ʻa e ʻaho hono fitu, ʻoku te hanga ai ʻo kātoangaʻi fakamanatua ʻa e ʻaho Sāpate pea mo e fakatupu ko ia ʻa e ʻOtua ʻa māmani. Fēfē leva ʻa e Fuakava Foʻou, ʻa e taimi ʻo Sīsū? Naʻa ne fakaʻapaʻapaʻi nai ʻa e ʻaho hono fitu, ʻa e ʻaho Sāpate, ke tauhi ke māʻoniʻoni? Tuku ke tau sio ange ki ai. Luke vahe 4 veesi 16. Pea haʻu ia ki Nāsaleti, ʻa ia naʻe tupu ai ia. Sīsū eni, haʻu ia ki Nāsaleti naʻe tupu ai ia. Luke vahe 4 veesi 16. Pea hū ia ki he falelotu ʻi he ʻaho Sāpate, ʻo hangē ko ʻene faʻa fai, pea tuʻu hake ke lautohi. ʻA ia ko e ʻulungaanga maheni eni ʻo Sīsū. ʻI he ʻaho Sāpate, ʻi he taimi naʻe ʻi māmani ai, ko ʻene ʻalu ki he falelotu ʻo lotu, pea ne lautohi ʻi he ʻaho Sāpate, ʻa ia ko e ʻaho hono fitu. Sai, fakatokangaʻi ange e fakakaukau ko eni. Naʻe kei fakaʻapaʻapaʻi pē ʻe Sīsū, pea ne kei tauhi pē ʻa e fakakaukau ko eni ʻi he taimi naʻa ne ʻi māmani ai. Maʻake vahe 2 veesi 27. Naʻe ngaohi ʻa e Sāpate koeʻuhi ko e tangata, ka naʻe ʻikai ngaohi ʻa e tangata koeʻuhi ko e Sāpate. Fakakaukau eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito, tuku ke u toe lau atu ia. Naʻe ngaohi ʻa e Sāpate koeʻuhi ko e tangata, ka naʻe ʻikai ngaohi ʻa e tangata koeʻuhi ko e Sāpate. Sai, naʻe ngaohi ʻa e Sāpate koeʻuhi ko e tangata. Ko fē leva he ongo meʻa ʻe ua ko eni naʻe ʻuluaki ngaohi? Naʻe ʻuluaki ngaohi ʻa e Sāpate pe ko e tangata? Mahino mai pē kiate kitautolu ʻi he fakatupu, naʻe ʻuluaki ngaohi ʻa e tangata ʻi he ʻaho ko ia hono ono, pea toki ngaohi leva ʻa e Sāpate ʻi he ʻaho hono fitu. ʻA ia naʻe ʻuluaki ngaohi ʻa e tangata, pea toki ngaohi leva ʻa e Sāpate. Sai, pehē foki he tokolahi, ko e veesi ko eni ʻoku ʻuhinga ia, naʻe ngaohi ʻa e tangata, pea toki ngaohi ʻa e Sāpate, ke faʻiteliha e tangata ki he Sāpate. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi ange. ʻIkai. Naʻe ngaohi ʻa e tangata, ʻuluaki ngaohi ʻa e tangata, pea toki ngaohi ʻa e Sāpate, ke hoko e Sāpate ko e tāpuaki ki he tangata. Naʻe ʻikai ke ngaohi ʻa e Sāpate ia ke faʻiteliha ki ai e tangata. Naʻe ngaohi ʻa e Sāpate ke fakaʻapaʻapa, pea hoko ko e tāpuaki ki he faʻahinga ʻo e tangata, kae ʻikai ko e faʻiteliha ki ai. Fakatātā ʻaki pē eni. Kapau ko e ʻulu, hūfanga he fakatapu, ko hoto ʻulu, pea mo e tatā, ʻa eni ko ē ʻoku lī hoto ʻulu. Sai. Ko fē he ongo meʻa ʻe ua ko ē naʻe ʻuluaki ngaohi? Naʻe ʻuluaki ngaohi ʻa e ʻulu, pe ko e tatā? Sai, mahino mai pē naʻe ʻuluaki ngaohi ʻa e ʻulu. Naʻe ʻikai ke ʻuluaki ngaohi ʻa e tatā, pea toki ngaohi hotau ʻulu ke fakafuo ki he tatā. Naʻe ʻuluaki ngaohi ʻa e ʻulu, pea toki ʻomi leva e tatā ʻo ngaohi ke hoko ko e tāpuaki ki hotau ʻulu. Taimi ko ē ʻoku tau velahia ai e ngāue ʻi he laʻā, tau hili leva e tatā ʻo ʻai hotau ʻulu ke hoko ia ko e tāpuaki kiate kitautolu. Naʻe ʻikai ke ngaohi ʻa e tatā ia ke te faʻiteliha ki ai, ki he taimi ko ē ʻoku vela ai ko ē laʻā, pea te ʻai kita hoto tui, pe te te ʻai ʻe kita ia hoto tuʻa, he te te velahia. ʻA ia naʻe ʻikai ke ngaohi ke te faʻiteliha ki ai. Naʻe ngaohi ia ke hoko ko e tāpuaki. ʻOku tatau tofu pē mo e Sāpate. Naʻe ngaohi e Sāpate ke hoko ia ko e tāpuaki ki he faʻahinga ko ia ʻo e tangata. Naʻe ʻikai ke ngaohi ke tau faʻiteliha ki ai. He kapau te tau faʻiteliha ki ai, ʻe fehālaaki leva ia mo e hoko atu ko ē ʻa e lau e veesi, ʻa ia Maʻake vahe 2 veesi 28. Ko ia ko e Foha ʻo e tangata, ko e ʻEiki foki ia ʻo e Sāpate. Kapau ko Sīsū, ko e Foha ʻo e tangata, ko e ʻEiki ia ʻo e Sāpate, te ke faʻiteliha ki ai, pea te u faʻiteliha nai ki ai? ʻIkai. ʻOku ou tui pē heʻikai ke tau faʻiteliha ki he ʻEiki ʻo e Sāpate, he ko ia ʻaʻana e Sāpate. ʻA ia ʻoku totonu leva ke hoko pē e Sāpate ko e tāpuaki, pea ke tau tauhi pē e Sāpate naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ngaohi mo kitautolu. Mātiu vahe 24 veesi 20. Ka mou kole ke ʻoua naʻa hoko hoʻomou feholaki ʻi he faʻahitaʻu momoko pe ʻi he ʻaho Sāpate. ʻA ia ko Mātiu vahe 24 foki ko e taimi naʻe nofo ai ʻa Sīsū pea mo e kau ākonga ʻi he moʻunga, ʻamanaki eni, toe pē ngaahi ʻaho siʻi, pea kalusefai ai ʻa Sīsū, nau talanoa ai ki he ngaahi meʻa ko ia ʻi he kuonga fakaʻosi. Sai. Ko e fakakolekole eni ʻa Sīsū ʻi he moʻunga kiate kinautolu, he ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ʻa e ʻamanaki fakaʻauha ko ia ʻo Selusalema kae ʻumaʻā e temipale ʻi he taʻu 70. Meimei ke hoko eni he taʻu 31, ʻosi eni e taʻu ia ʻe 40 pea toki hoko e meʻa ko eni. Ne fakakolekole ai ʻe Sīsū ki he kau ākonga, ka mou kole ke ʻoua naʻa hoko hoʻomou feholaki ʻi he faʻahitaʻu momoko pe ʻaho Sāpate. Naʻe kei fakaʻapaʻapaʻi neongo ʻa e ʻamanaki ke pekia ʻa Sīsū ʻi he kolosi. Naʻa ne kei fakaʻamua pē, mo fakaʻanaʻanaua pē, mo fakakolekole pē ki he kau ākonga ʻi he ʻamanaki ko ia ke fakaʻauha Selusalema. Mou hola kei taimi. Naʻa faifai ange kuo mou maumauʻi ai ʻa e ʻaho Sāpate. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē ia he hisitōlia e lotu faka-Kalisitiane. ʻI he taʻu 70, neongo ko e taʻu 66 naʻe ʻi ai e ʻoho ai ki Selusalema, ka ko e taʻu 70, naʻe fakaʻauha kātoa ai ʻa Selusalema ʻo ʻosi ai pea mo e temipale ko eni, pea lahi ai pea mo e kakai Siu naʻa nau mate ʻi he ʻaho ko eni. ʻIo, fēfē nai e taimi naʻe pekia ai ʻa Sīsū ʻi he funga kolosi? Naʻa ne fakaʻapaʻapaʻi nai ʻa e Sāpate, ʻa e ʻaho hono fitu, ke tauhi ke māʻoniʻoni? Tuku ke tau sio ange ki ai. Luke vahe 23 veesi 54. Pea ko e ʻaho teuteu ia, pea kuo ofi ʻa e Sāpate. ʻA ia ko e ʻaho teuteu, ko e ʻaho ia kimuʻa ʻi he ʻaho Sāpate. Ko e ʻaho ia naʻe kalusefai ai ko ē ʻa Sīsū. ʻAho ia naʻe kalusefai ai. Sai. Hoko atu e lau ʻa e veesi, Luke vahe 23 veesi 55. Ko e kau fefine foki naʻe omi mo ia mei Kāleli, naʻa nau muimui mai ʻo mamata ki he fonualoto mo tuku ʻo hono sino. Pea naʻa nau liu mai ʻo tokonaki ʻa e ngaahi ʻakau namu kakala mo e lolo tākai. Pea naʻa nau mālōlō ʻi he ʻaho Sāpate ʻo hangē ko e fekau. Ko Sīsū naʻe kalusefai pea pekia ʻi he ʻaho teuteu, ʻaho ia kimuʻa kuo ofi mai e Sāpate. Pea ko e kau fefine naʻa nau muimui mai ko ē ki ai, talamai naʻa nau ō ʻo fai ʻenau teuteu ʻa e ʻakau namu kakala ko eni ki he fonualoto ʻo Sīsū. Pea nau tokonaki ko eni ʻi he ʻaho teuteu, pea ko e ʻaho Sāpate, fakafetaʻi ʻoku talamai he folofola, naʻa nau mālōlō ai ʻo fakatatau ki he lau ʻa e fekau. ʻA ia ko e aʻu eni ki he taimi ko eni, naʻe kei fakaʻapaʻapaʻi ʻo aʻu ki he uike ko ia naʻe pekia ai ʻa Sīsū, naʻa nau kei fakaʻapaʻapaʻi pē ʻa e ʻaho hono fitu, ko e Sāpate ia ke tauhi ke māʻoniʻoni. Luke vahe 24 veesi ʻuluaki, pea hoko atu leva. Pea ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, ʻi he kei hengihengi hake, naʻa nau omi pea mo e niʻihi kehe. ʻA ia ʻi he fakakaukau ko eni ʻo e uike pekia, ko e ʻaho ko ē ko ē kimuʻa ʻi he ʻaho Sāpate, ko e ʻaho teuteu ia, pea ko eni ʻoku tau ui ʻe tautolu ko e ʻaho tokonaki. Pea hoko mai leva e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho ia naʻe mālōlō ai ʻa Sīsū ʻi fonualoto. Pea ʻi he ʻaho ʻuluaki, ko e ʻaho ia leva ia naʻe fai ai e ngāue, ʻa ia naʻa nau toki ō mai ai ki fonualoto pea mo ʻenau ʻakau namu kakala ke fai ʻaki e teuteu ko ia ʻo Sīsū. ʻA ia ko e ongo ʻaho ia ʻe tolu kuo fakahingoa mai, ko e ʻaho teuteu, pe ko e ʻaho tokonaki, pea mo e ʻaho Sāpate, pea mo e ʻaho ʻuluaki. Pea mahino mai leva kiate kitautolu, kapau ko e ʻaho ʻuluaki, ko e ʻaho ko ē ʻoku hoko kimuʻa ai, ko e ʻaho ia hono fitu, ko e ʻaho Sāpate ia. Hili ko ia, kimuʻa pea toki hoko mai ʻa e ʻaho hono ʻuluaki. Luke vahe 24 veesi ʻuluaki, ki he fonualoto, ʻomi ʻa e ngaahi ʻakau namu kakala, kuo nau teuteu. Sai, pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē, ko e ʻaho teuteu, ʻaho tokonaki, naʻe pekia ai ʻa Sīsū, pea hoko mai ko ia ʻa e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho ia hono fitu, pea toki hoko mai leva e ʻaho ʻuluaki, ko e ʻaho ia naʻe toe tuʻu ai ʻa Sīsū pea mei fonualoto. Fēfē nai ʻa Paula, fēfē nai e toenga e kau ākonga pea mo e kau ʻaposetolo, he hili ko ia e foki atu ʻa Sīsū ki langi? Ko e hā nai ʻenau faʻahinga fakafeangai naʻe fai ki he ʻaho Sāpate? ʻA ena ko ē naʻe tohi he folofola. Ngāue vahe 13 veesi 14. Pea hū ki he falelotu ʻi he ʻaho Sāpate ʻo nofo hifo ai. Te u lau hokohoko atu eni ʻa e ngaahi veesi mei he Ngāue ko ia ʻa e kau ʻaposetolo, ʻa e anga ʻenau fakafeangai ki he ʻaho Sāpate ʻi he taimi naʻa nau ngāue ai ʻi māmani. Ngāue vahe 13 veesi 42, pea ʻi he ʻalu ʻa e kakai Siu ʻi he falelotu, naʻe kole ʻa e Senitaile ke malangaʻaki kiate kinautolu ʻa e ngaahi lea ni ʻi he Sāpate ʻe haʻu. ʻA ia, naʻa nau kei malanga pē mo fakaʻapaʻapaʻi pē ʻa e ʻaho Sāpate, ʻa e ʻaho hono fitu ke tauhi ia ke māʻoniʻoni. Pea hoko ki he ʻaho Sāpate ʻe taha, naʻe meimei fakataha ʻa e kolo kotoa pē ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ngāue vahe 13 ia veesi 44, Ngāue vahe 18 veesi 4. Pea naʻe ako ia ʻi he falelotu ʻi he ʻaho Sāpate kotoa pē, pea ne fakatafoki ʻa e Siu pea mo e Kaliki. ʻIo, fakatokangaʻi ange hoʻo fanongo he houa ko eni. Aʻu ē ki he kau ākonga hili ʻene pekia ʻa Sīsū, pea foki atu ʻa Sīsū ko ia ki he langi, naʻa nau kei fakaʻapaʻapaʻi pē, pea nau tauhi pē ʻa e ʻaho hono fitu ko e Sāpate ia ʻo Sihova. Houʻeiki fanongo, kapau te ta lau mei he tohi ko ia ʻa Mātiu, pea aʻu pē kia Sēnesi ʻo aʻu kia Fakahā, te ta kumi ai, heʻikai te ta maʻu kitaua ia ha veesi ʻe taha kuo ne talamai kuo liliu ai e ʻaho hono fitu, ʻa e ʻaho Sāpate, ki he ʻaho ʻuluaki. ʻE hoko pē ko e koto kulanoa ʻa ʻeta lau e folofola ke ta kumi ai e veesi ko eni. Neongo pē ʻoku ʻi ai e ngaahi fakaʻuhinga fakateolosia ʻi he ʻaho ni ke fakatonuhiaʻi ʻaki ʻa e tauhi ko ia ʻaho ʻuluaki ko e ʻaho Sāpate. Pea mahalo pē ʻe tonu, koeʻuhi ko e kuonga ʻoku tau nofo ai he māmani ko eni. Ka ko e fakatatau ko ia ki he lau ʻa e folofola mo e meʻa ʻoku talamai he folofola, ʻoku ʻikai ha veesi ʻe taha te ne fokotuʻu mai ko e ʻaho ʻuluaki, pe ko ha toe ʻaho kehe, pe ko e ʻaho Pulelulu, pe ko ha faʻahinga ʻaho pē ke te tauhi ke māʻoniʻoni. He ko e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho hono fitu, ko e ʻaho ia naʻe finangalo, pea naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he tukufakaholo ʻa māmani, ko e ʻaho ia ʻoku fakaʻānaua mai ke tau hanga ʻo tauhi ko hono ʻaho Sāpate. Saame vahe 89 veesi 34, ʻe ʻikai liliu ʻa e meʻa kuo ʻalu atu ʻi hoku loungutu. ʻIo, ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua, kapau naʻa ne talamai e meʻa ko ē ʻi he kamataʻanga, ko e hā ʻe toe liliu ai he ʻaho ni? ʻE kehe e meʻa naʻa ne talamai mei he kuohili, mei he meʻa ko ē ʻaho ni? Talamai ʻe he tangata tohi Saame, ko e folofola ko ē ʻoku haʻu mei he loungutu ʻo e ʻOtua, hūfanga he fakatapu, heʻikai toe liliu ia ʻi he ʻaho ni. ʻIo, pea ʻoku ʻikai ke liliu ʻa e ʻaho ia hono fitu, ʻa e Sāpate ʻo Sihova, ki he ʻaho ʻuluaki ʻo fakatatau ki he folofola. Ko e lau eni ʻa e tokotaha ko eni ko James Gibbons, "You may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification on Sunday." Te ke lau ʻe koe e Tohi Tapu meia Sēnesi kia Fakahā, heʻikai te ke maʻu koe ha fakamatala ʻe taha ʻoku ne fakamafaiʻi ai ʻa e fakamāʻoniʻoniʻi ʻo e ʻaho ʻuluaki pe ko e ʻaho Sunday. Hoko atu e lau ʻa e tokotaha ni, ko e folofola pe ko e Tohi Tapu ʻoku ne hanga ʻo fakamamafaʻi mai ʻa e tauhi ko ia ʻa e ʻaho Saturday pe ko e ʻaho hono fitu ke hoko ia ko e Sāpate ʻo Sihova. Ko e ʻuhinga ko ia ʻoku mau tauhi ai ʻi he lau ʻa e tokotaha ko eni ko Clovis. Ko e ʻuhinga ko ia ʻoku mau tauhi ai e ʻaho Sāpate, ʻa e ʻaho ʻuluaki, ʻo ʻikai ko e ʻaho hono fitu. ʻOku ʻikai ke makatuʻunga ia ha makatuʻunga lelei. ʻA ia ʻe kumi e tokotaha ʻi he folofola pea taʻeʻaonga heʻikai ke maʻu ha mafai ʻe taha kuo liliu ai e ʻaho hono fitu ki he ʻaho ʻuluaki. ʻA ia kuo fakamoʻoni e kakai tokolahi ia ki he meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai e folofola. Ka hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai ange, kuo ʻi ai foki e ngaahi ʻuhinga fakateolosia ia he ʻaho ni ke fakatonuhiaʻi ʻaki ʻa e liliu ko eni. Pea mahalo pē ʻoku tonu ʻi he anga ʻetau fakakaukau. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu he houa ko eni, kapau pē ʻoku tonu, mahalo pē ʻoku tonu, kae tuku pē muʻa ke tau nofo ʻi he folofola. He ko e meʻa pē ʻoku talamai he folofola, ko e meʻa ia ʻoku ou tui ʻoku totonu ke tau muimui ki ai. ʻIo, pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamatala fakatohitapu. Ko e fakamatala fakateolosia pē, ko e feinga ke fakatonuhiaʻi ʻa e liliu ko eni naʻe fakahoko. ʻIkai ke ngata pē he senituli ʻuluaki ʻa e kau ākonga pea mo e kau ʻaposetolo. Naʻe toki fai pē fakatotolo kimui ni ʻa e niʻihi ko ia naʻa nau nofo ʻi he teleʻa ʻi Falanisē, ui e faʻahinga kakai ko eni ko e kau Waldenses. ʻA kinautolu ko ia naʻe fakatangaʻi pea tāmateʻi, pea nau hola kinautolu e kau Kalisitiane ko eni ʻo nofo he teleʻa ko eni. Pea laui taʻu ʻenau nofo ai, ʻikai ke nau toe mavahe mai mei he feituʻu ko eni. Ne toki ʻilo kinautolu kimui. Pea taimi ko ē naʻa nau ʻiloʻi ai ko ē kinautolu, naʻa nau kei tauhi faitotonu pē ʻa e ʻaho hono fitu, ko e ʻaho Sāpate, hangē ko ē naʻe tauhi ʻe he kau ākonga mo e kau ʻaposetolo he senituli ʻuluaki. Teutalōnome vahe 4 veesi 2. ʻOua naʻa mou fakalahi ki he lea ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu, pea ʻoua naʻa mou fakasiʻisiʻi ia. Teutalōnome vahe 4 veesi 2, hoko atu e lau e veesi. Koeʻuhi ke mou tauhi e ngaahi fekau ʻa Sihova ko homou ʻOtua, ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu. Ko e fakaʻamu ē ke tau tauhi e fekau ʻa Sihova, pea ʻoua naʻa tau fakalahi, pea ʻoua naʻa tau fakasiʻisiʻi. ʻE pau ange pē, ʻe pau ange pē ʻete nofo ʻi he folofola mo e meʻa fakatohitapu. Taimi lahi ʻoku hanga ʻe he ngaahi ʻuhinga fakateolosia ʻo takihalaʻi ʻa ʻetau fakakaukau ʻi he fonongaʻanga ko eni. Saame vahe 89 veesi 34. ʻE ʻikai te u liʻaki ʻa ʻeku fuakava, pe fakakehe ʻa e meʻa kuo ʻalu atu ʻi hoku loungutu. ʻIo, ko e talaloto ia ʻa e tangata tohi Saame ki he ʻOtua. Heʻikai faifai ange ha taimi pea liʻaki ai ʻeku fuakava pe fakakehe ʻa e meʻa kuo ʻalu atu mei hoku loungutu. Ko e meʻa ko ē naʻa ku tala ʻaneafi, ʻe tatau pē ia he ʻaho ni, pea ʻe tatau ai pē ʻo aʻu ki ʻapongipongi, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani, ko e ʻOtua ia. ʻIo, Mātiu vahe 5 veesi 17. ʻOua naʻa mou mahalo kuo u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fono, pe ko e kau palōfita. Naʻe ʻikai te u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi, ka ke fakamoʻoniʻi. Ko Sīsū totonu eni. Naʻe ʻikai ke u haʻu ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e lau kotoa ko eni mo eni kuo tohi, ka naʻa ku haʻu ke fakamoʻoniʻi kātoa e meʻa ko eni. He kuo u tala moʻoni kiate kimoutolu, ʻe tomuʻa mole ʻa e langi pea mo e fonua, ka ʻikai mole ha kiʻi konga siʻi ʻe taha mei he fono, kae fakamoʻoni kotoa pē. Mātiu vahe 5 veesi 18. ʻE tomuʻa mole ʻa e langi mo māmani, ka heʻikai ke mole ha kiʻi konga siʻi ʻe taha mei he folofola kuo tohi ke akonekina ʻaki ʻa ʻeku fānau ʻi māmani. Mātiu vahe 5 veesi 19. Ko ia te ne liʻaki ha fekau siʻi ʻi he ngaahi fekau ni, pea akonaki pehē ki he kakai, ʻe ui ia ko e siʻi hifo ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Mahalo ʻoku sai pē ʻa e toenga ʻo e fonua, toenga ʻo e kakai ʻi māmani, ʻa ia ʻoku nau fanongo ki he folofola. Ka ʻoku ʻi ai e fakamatala heni ʻoku fakatuʻutāmaki ia ki he taha kotoa pē ʻoku nau talaki ʻa e kosipeli ʻa e ʻEiki. He ko eni ʻoku tala mai, ko ia te ne liʻaki ha fekau siʻi ʻi he ngaahi fekau ni, pea akonaki pehē ki he kakai, ʻa ia ʻoku nau akonaki fakahala, fakasiʻi ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. Tala mai, ʻe ui ia ko e siʻi hifo ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Pe ko hono fakalea ʻe taha, heʻikai ke kau ia ʻi he puleʻanga ʻo e langi. ʻA ia ʻoku fakatuʻutāmaki ki he polokalama ko eni ko e Talafungani mei loto Hēvani, ke nau fai ha akonaki ʻoku fehālaaki pea mo e lau ʻa e folofola. Ka ko e lotu ia mo e fakaʻamu, ʻoku ʻikai ha fehālaaki ʻi he fakakaukau ko eni mo e fakatatau ki he lau ʻa e folofola, ka ke hoko ko e tāpuaki ki he laumālie kotoa pē ʻoku fanongo mai ki he polokalama ko eni. ʻIkai ke ngata pē ai, ʻa e ʻaho hono fitu, ko e ʻaho naʻe fakaʻānaua, pea tohi e folofola ke tau hanga ʻo tauhi mo fakaʻapaʻapaʻi. Ka ʻoku lau foki pea mo e taimi ki ai. Neongo kuo fai e liliu lahi ʻi he toʻutangata ʻo e ʻaho ni. Ka ko e lau eni ʻa e folofola, Levitiko vahe 23 veesi 32. ʻE hoko ia ko e Sāpate ʻo e mālōlō kakato kiate koe, pea te ke fakavaivaiʻi ʻa hoʻo laumālie, pea ʻi he hiva ʻo e māhina ʻi he efiafi, mei he efiafi ki he efiafi, ʻe te ke tauhi ai ho Sāpate. Ko e taimi ia ʻoku fakaʻānaua mai ki ai e folofola. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, kuo hoko e ngaahi liliu lahi ia ʻi māmani. Pea kuo hanga leva e faʻahinga ʻo e tangata ʻo ʻomi e ngaahi ʻuhinga fakateolosia ke fakatonuhiaʻi ʻaki. Pea mahalo pē ʻoku tonu ia ʻa e ngaahi fakakaukau. Kae pau ange pē houʻeiki fanongo ke tau nofo ki he lau ko ia ʻa e folofola, he ʻoku pau ange pē ia ke tau hao ai mei he ʻaho ʻe foki mai ai ʻa e ʻEiki. Ka ko e hā nai naʻe liliu ai? Hā nai kuo liliu ai ʻa e Sāpate mei he ʻaho hono fitu ki he ʻaho ʻuluaki? ʻI he malanga ka hoko, te u toki lave ai ki he liliu. Pea meimei ko e lave ko ia, heʻikai te u lave ai ki he Tohi Tapu, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha talanoa ia ʻa e Tohi Tapu ki ai. Ko e liliu ko ia naʻe liliu ia he kau tangata pea liliu ia ʻi he hisitōlia. ʻA ia meimei nofo ia fakahisitōlia ʻa e malanga ko eni ka tau hoko atu ki ai ʻi he pō Mōnite hoko. Ka ki he efiafi ni, fakatauange pē naʻe ʻoatu ha maama kiate koe, ke fai ʻaki haʻo fili he fonongaʻanga ko eni. Pea ke nofo ʻo tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e Sāpate ʻo Sihova, ʻa e ʻaho hono fitu, ke tau fakaʻapaʻapa kotoa ki ai, he ko e fakaʻānaua ia ʻa e ʻOtua. ʻE hoko ia, ʻi hoʻo tauhi ko ē ki ai, ʻe hoko ai e ngaahi lelei lahi kiate koe, pea ʻe hoko ai koe ko e fakaʻilonga ʻo ia ki māmani ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, mau fakamālō kiate koe ʻi he kaveinga mahuʻinga ʻoku fai ki ai e talanoa. Mahalo pē ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ki he tokolahi, ka ko hoʻo folofola ia. Ko e meʻa ia ʻoku tohi ʻi hoʻo folofola. Pea ko ʻemau lotu mo ʻemau fakaʻamu, ʻEiki, ke ʻoua naʻa faifai ange kuo mau ʻalu he tafengaʻanga ʻo e maama ko eni, ka mau muimui pē muʻa ki hoʻo folofola. Neongo kuo muimui ʻa e tokolahi ki ai, kuo fai mai ʻa e tukuʻau he hisitōlia, pea tali ʻa e fakakaukau ko ia ʻi he ʻaho ni. Ka ko e fakaafe mo e fakaʻamu pea mo e lotu he houa ko eni, ʻEiki, ke mau nofo ki hoʻo folofola, pea mau talangofua pē ʻo fai ʻa e meʻa ʻoku tala ʻe hoʻo folofola kiate kimautolu. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.